Zomite kipumkhat theih nading kipawlna tuamtuamte kimukhawm dingin ah ZIUSA makaihna tawh tukha February kha 17 ni zing tungin ah 18, 19 ni nih sung nasia takin ah ZAM makaihna tawh geelna a nei uh ahi hi. Hih tawh kisai in ah thautawite lam panin ah muhdan sandan a tuamtuam ngaihsutna zong om hi. Hih tawh kisai tawmkhat gensuk hi lehang, IZPC, International Zomi Peace Conference cih min tawh geelna a nei uh ahi hi. February kha 17 ni in ah zintunna nei dingin ah 18, 19 ni pen thukikupna om ding ahihna ZIUSA te makaite lam panin ah zong pulakna nei hi. Tua bek tham lo in ah hih thukikupna ding a bulpi genna bulpi ah ahih leh pen Kawlgam buaina hangin ah Zomite sung a diakdiak thautawi kipawlna kikal ah pen kilemlohna kipumkhatna om lo ahih manin ah mailam ah Zogam sung Zomi sung thautawite sungah kipumkhat kik zawh nadingin ah ngimna ahihna zong pulakna nei uh hi. Hih kimuhkhop nading kikup nading sungah saptheih saphuai khempeuh kisam hi ci-in ah zong ZIUSA makaipa in ah zong pulakna nei hi. Hih a kisamte sung panin ah thautawi teng a kipan thautawi lo kipawlna biakna lam leitung lam a lianzaw deuh teng kisam ahihna zong genna nei hi. Hih Zomite kimuhkhopna khawmpi tawh kisai in ah a khatveina pen 2019 in ah zong kinei khin hi. Tua hun lai in ah bangteng gel a, bangteng kikum in ah, bangteng kisem, bangteng kisem lo, tua hun lai in ah kimuhkhopna in ah bang phattuamna kingah hiam cih pen a kithei lo ahi hi. 2019 kimuhkhop lai in ah kikupna sungah a gen uh a minthang mahmah khat in ah lanvai, flag vai pen hong minthang mahmah hi. Hih lanvai hangin ah Zomi sungah hong kitoknawi zo mahmah khat ci leng zong pen kikhial lo ding hi. Bang hangin ah kibuaina om hiam cih a tomin ah a gensuk hi leng, Kawlgam buai ciangin ah thautawi kipawlna thak hong om takteh flag vai buaina, lanvai buaina hong om hi. Hih flag pen nidang tuma kum 30 val lai pek panin ah ZRA te in ah a zat flag lan ahi hi. 2019 kum conference lai kikupna sungah hih flag pen Zomite in ah i lan ding, i zat dingin ah hoih kisa hi cih thukimna om hi. Ahi zongin ah hih tawh kisai in ah hoih kisa hi cih ciang hi in ah kipsakna om nai lo hi. Hih tawh kisai bel amau a khatveina ahih teh mai-ah kipsakna nei hi mi ci-in ah zong a gen uh maw cih zong bel kithei nai lo maw, hoih kisa cih ciang hi tuak hi. Kawlgam buaina tawh kizui in ah thautawi hong kiphuan thak masa PDF Zoland in ah hih flag hong zat uh teh ZRA lam panin ah ko flag hi, no tawh kisaina om lo hi ci-in ah buaina hong om hi. Tua hangin ah Zoland in ah flag thak khat lan thak hong bawl uh hi. Hih tawh kisai in ah Zomite flag dingin ah hoih kisa cih khit teh bang hangin ah a deih lo om hiam cih ahi hi. Ahi zongin ah tua i gensa ZRA ten ko flag hi a cih man ahi hi. Kimuhkhopna sungah ZRA Eastern Command lam pan makai Pu Kham Min Thang zong a kihel ahi hi. Zomite in ah flag dingin a hoih kisa cih khit teh ko flag hi cih theihna zong thu om nawn lo hi maw. Ahi zongin ah ZRA te in ah ko flag cih ciangin ah a Zoland te lam panin ah zong amau no flag ahih leh ko zang kei nung e leh cih tawh hih bang teng buaina hong om to hi. Hih dan i gente pen kuakua kimawhsak nopna hi lo in ah thuman paizia i genna ahi hi. I gennopna bulpi in ah ahih leh bel a beisa kimuhkhopna sungah kikup thute a tangtung sepkhiat om mel lo hi leh kilawm ka sa hi. Hih kilem nading cih vai tawh kisai in ah Pu Pu Thang in ah bel amah i muhzia genna bel thautawite hong pai kei zong, thautawite kilemna om kei phial zong, thautawi lo sung panin ah a diakdiak Lai Siangtho tawite bek i kipumkhat ding thupi hi. Mipite kipumkhat thei photphot leng thautawite zong a kipumkhat lo uh hong phamawh ding hi ci-in ah zong genna nei hi. Hih thu vai hong ginkhiat masak lamin ah zong ZRA lam panin ah muhdan zong a gen om hi. Hih kimuhkhop nading geelna sungah thautawite in ah hong mang zo mah ding hiam? Gennate, geelnate, mite kilemnate hong thukkimpih zo mah ding hiam ci-in ah zong a gen zong om khin hi. PDF supporter pi khat ahi USA om Zaw Siam in ah hih kimuhkhop vai ding tawh a genna bangci gen hiam cih leh ZIUSA panin ah sapna lai ngah ing. Phattuamna om dingin ah lamen het lo ka hih manin ka pai sawm kei hi. Ka lamsap ding teng tawh inn lamah galdote huh leng manpha zaw ding hi ci-in ah ka ngaihsun hi. Sum bei teng inn lamah Zomi, Zogam a dingin ah Ukna buluh a do taktakte huhna in ah nei zaw leng phattuamna om zaw ding hi. Zogam ah ukna buluh thuneihna a om laiteng Zomite sungah kilemna, daihna, kipumkhatna le suahtakna om ngei lo ding hi. ZF Zo, PDF Zoland supporter-te sung panin ah Zomi, Zogam le mipite suahtak nading galdo laitak le sumzong le vai thupi tuamtuam tampi om ahih manin ah hun pen kingah zo lo ding, kimanlah lua mahmah laitak ahih manin ah a pai ding kuamah om lo hi. A zenzenin ZF Zo, PDF Zoland tawh a pai om a le pen ko theihpihna om lo hi ci-in ah Zualsiam Lamlo in ah pulakna nei hi. Hih Zualsiam genna tawh kisai in ah i et teh phattuam nading kilemna om zo tuan lo ding cih muhna tawh a pai lo ding hi cih pen a khatna kimu thei. A nihna pen pai nuam hi napi in ah supporter-te manlah lua cih paulap tawh a pai lo hi. Thu nih a om in ah a tomin gen hi lehang pen a pai nuam lo uh hi ziau hi. Zualsiam gen dan in ah pai na bei teng pen inn lamah khak leng phattuampih zaw ding hi hang cih bangin ah zong ngaihsutna om zaw ahi hi. Tua hi in ah a pai nop lohna uh hih mun paina pen kimu thei maw? A pai nuam uh hi leh Zoland supporter pi khat ahi Pu Hang Khan Lian pen Singapore ah om hi lel ahih manin ah ut dandan in ah Mali pen a pai thei ziauziau khat ahih manin ah a pai nop loh manin ah Zoland-te lam pan ci ni maw, hih bangin ah paulap a zong uh hong suak hi. Hih Malaysia a Zomite kilem kik theih nading, kipumkhat kik zawh theih nading geelna tawh kisai in ah bel kipawlna tuamtuamte sung panin ah pai lo ding cih a genkhia official takin ah bel om sam kei in ah, ahi zong bel hih PDF Zoland supporter mate Zualsiam in ah a genna tungtawn in ah i et teh PDF Zoland-te bel pai het lo ding hi. Hih vai ah bel a kisam teng bel paihuai lel hi. Ei deih dan hong kiman kei leh a lem lo hi ziau lel in ah pai loh sese pen kilemna deih lo tawh kibang ahih manin ah mipi muhna ah hoih lo zaw thei hi. Ahi zong bel ei muh dan ciatciat tawh a kikalsuan ciat tek bel hi lel hi. A tawpna dingin ah i gen nop ah ahih leh bel kilemna bawl ding vai tawh kisai in ah tulai didih in ah bel lem khin in ah uphuai khin lo maw? Bang hang hiam cih leh Zoland in ah Tedim lak ding pen kuakua in a kham zong khawl het lo ding maw? ZRA in ah zong pen Tonzang lak ding zong kuakua in a kham zong khawl lo kha thei. Ahih manin ah thautawite bel kilemna om thei lo ding pen um a huai zaw hi. Tu tadih dinmun tawh i et teh Chin State sung ahi a Zogam sungah galkap a bei khit takteh Zogam pen kipumkhat theih nading mate, mipite koici leng khangto ding cih ngaihsutna tawh kipumkhat theih nading vaihawmna nasep nading geelna ahih kei buang leh tulai dihdih in ah pen hih vaihawmna pen a mawkna a suahkhak ding zong, hih vaihawmna pen a mawkna a suahkhak ding pammaih lua mahmah hi. Bang hiam cih leh sum le pai tampi bei a kibawl ahih manin ah Zualsiam cih dan in ah phattuamna om lo veve ding pen a sum le pai pen a huhuaite tungah kipia zaw leh manpha zaw kha thei ding dinmun a tunkhak ding pen ngaihsut huai pian mawk hi. Tua ahih manin ah a geelte lah a geel ta hi in ah a pai lo dingte lah pai ken cin maw? Zomi sungah hih hangin ah kipumkhatna diakdiak thautawite sungah bel omkhol ken cin, Pu Pu Thang cih dan le thautawi lo Lai Siangtho tawite bek kipumkhat thei lo zong bel tua in ah metna lianpi zong bel hi veve sam hi. Ahi zong bel ei muh dan ciat bel om sam in cin maw, ei muh dan tek zong comment ah gelhsuk khawm leng maw?